cɛ bi cut. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ŋot kɛn kɔn wä rɛy ruacdan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, deri subscribe kiɛ deri nyuak ni ti kɔ̱kiɛn ɛ lɛr banɛ liŋ. Ca lat ɣöö ca dec malä kiɛ Unified Force ɛn dan te rɛy wec kä South Sudan, ca kä nöŋ kuän kiɛ mi cam kä kɛ kui̱ kä cuc kɛn. Kɛnɛ kui̱ kä ba malä dan go̱r kɛ bi ben rɛy wec kä South Sudan, ba jɛ lath lät. Nɛmɛ ɛ jɛn dan bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ cu rɛy ruacdan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ. Kä tha̱a̱nyɛ dan ca tha̱a̱ny kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ca thɔr biëëli ti di̱t ti cuɔp kɛ kuɔr ti ci thia̱a̱ŋ kɛ kuän, kiɛ ti ci thia̱a̱ŋ kɛ kuan nöŋ nɛy ti la decni Unified Force kiɛ decni malä tin ca ŋiɛc kɛ ɣöö ba mal nöŋ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn decni tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn decni tin ca liɔm kɛ ɣöö bikɛ ca̱r kɛ ca̱r kɛɛl kɛ kui̱ wec South Sudan. Rɛy decni tɔ̱tɔ̱ ti decni South Sudan diaal tekɛ thi̱n kä do̱r diaal tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö dee kɛ mal dee kɛn ɛ nöŋ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn mɛn la̱t kɛn ɛmɛ, la̱t kɛ jɛ kɛ kui̱ ŋuɔ̱tni mëë ca yian piny ni kɛ ruɔ̱n 2018 kɛ ɣöö dee ko̱r ëë ci tuɔɔk kiɛ ci tekɛ run bäkɛl, ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan, kɛ ruɔ̱n 2018. Kɛn Unified Force ca lat ɣöö ba decni ti cuɔp kɛ ki̱thni ti jiɛn bädäk, wi̱cdiɛn diɔ̱k, la̱th lät kɛ ɣöö ɛ kɛn bi wec kulɛ gaŋ ɔ. Decni ti ki̱thni ti jiɛn bädäk wi̱cdɛ diɔ̱k kɛn decni tɔ̱ kɛ kɛn decni kɔn ɛn wa dee graduate kiɛ dee la̱th lät kɛ kui̱ malä. Tut Gatluak Mani mi ɛ jɛn la kuäär malä kiɛ chairman kä Transitional Committee kiɛ National Transitional Committee ca lat ɣöö ca kuakä tɔ̱ nööŋ decni kɛ ɣöö ba lät diaal tin go̱rkɛ ba la̱t, kɛ kui̱ malä rɛy wec kä South Sudan ba kɛ la̱th guäthnikiɛn. Nɔmɔ ɛ ruac mi ca lat, kɛ kui̱ malä mɛn go̱rkɛ bi ben, rɛy wec kä South Sudan. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n 2024 ca lat ɣöö ba election kiɛ kueny gui̱ni ba jɛ la̱th lät. Go̱rkɛ jɛ ɣöö tämɛ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ti diaal dee kɛ thuk, kä ɣöö, dee kumɛ derɛ wä rɛy malä kiɛ dee kuäärdan ɛ nhɔakɛ dee jɛ kuany. Dee ram ɔ kuäärdan ɛ nhɔkɛ derɛ jɛ cu kuany. Ɛ jɛn mi go̱rkɛ ɛn ɣöö dee Unified Force ɛmɛ dee jɛ go̱r ɣöö, ba jɛ la̱th lät kɛ ɣöö bɛ mal kiɛ security kiɛ gaŋ ɛn danɛ dee naath gaŋ jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö derɛ thil ko̱r, dee kɛn ɛ kulɛ gaŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn ruacdan ca la̱t kiɛ ca nöŋ yɛ ɛn ɣöö ca lat ɣöö ca dec malä kiɛ Unified Force ca jɛ nöŋ kuän rɛy wec kä South Sudan, kɛ kui̱ malä mɛn danɛ go̱rkɛ, kɛn thɔrbiɛl kɔn ca naŋ cuɔp kɛ thɔrbiɛl ti cuɔp kɛ thɔrbiɛl cuɔp kɛ kuɔr, ti jäl kɛ kuän mi ca la̱th thi̱n rɛydɛ kɛ ɣöö ba nɛy diaal kɔn ti la Unified Force ba kɛ luäk kɛ ɣöö ca go̱r bi buɔth bet thi̱n, go̱r kɛ ɣöö pa̱nykiɛn bikɛ buɔ̱m, kɛn ɣöö ba lät diaal go̱r kɛ dee la̱th lät rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ mal mɛn bee, wä kä election kiɛ rɛy kueny dee kɛ la̱t ɛ lɔr kiɛ dee kɛ la̱t ɛ gɔaa thil riɛk mi te thi̱n. Nɛmɛ jɛ lɛr dan in liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok nɛn ti naath mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak nɛy kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn nuɔ̱ŋ kɛ yɛ biɛn kɛ cua liŋ ɛ gɔaa kiɛ kɛ mal. Jɛn dan dee la̱r yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ bi nyuak nɛy kɔ̱kiɛn, bi cu tekɛ mal. Bye bye inɔnɔ. Wec cɛ bi cut, lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.